Bamaze kunca ukuguru vyarangoye cane, ko kugira nshobore gutambukira ku ma béquilles vyaragoranye cane. Naramaze ikiringo c'ukwezi ntaramenya no gutambuka kubera ibizunguzungu, ariko ubu uko biri kose ama béquilles ndiko ndayamenyera buke buke. Ubu rero ndashima Imana uko biri kose. Uyu munsi tukaba dufise umuntu twagendeye. Byinshi murabimenya, mubandanye mukurikirana kugira ngo mugende mwumva ibintu bitandukanye. Turabaramukije cyane. Turabaramukije, nanje nkaba nitwa Tuyisenge Emeline. Nanje nkaba mbanje kubashimira ukuntu mushikara kutwitaho n'ukuntu mwaje kuturaba, ndabashimiye cyane. Kuba twaje hano, twaje kugira ngo tugire icyo tuvuganye nawe, kugira ngo tugire icyo tukubaza, kugira ngo n'abariko barakurikirana ikiganiro bashobore kumva ibibazo woba ufise, ukuntu byagenze. Turabona ama béquilles, turabona wibungenze, turabona umugaye. Urashobora kutubwira uko byagenze kugira ngo umugare wawe waravutse umugaye, canke byagenze gute? Oya, navutse nkomeye. Mu bisanzwe kwamfashe muri 2017, ariko nyuma yaho nguma ndivuza byose bambura indwara. Uwo mwaka wa 2019 niho hageze ahantu nyene twaravuje turabura, baca bambwira ngo ni ikivyimba cazemo kanseri, hama baca bambwira ngo nta yindi ngingo, ntibokopera, ngo ni ukuguca. Muri ico gihe nca ndavyakira uko nyene. Ubu rero ndi ngaha, nanje nagomba murabe ico mwumfasha. Nta buryo tugifise, nagomba ndabe ukuntu ko vyokunda mukamfasha kugira ndonke prothèse, muba mukoze. None ga madamu, uri umu mama ufise abana bangahe? Nari mfise umwana umwe, kuko nari maze imyaka 3 yonyene nubatse. Biraboneka ko wubatse ukiri muto, hama wihangane, birababaje cane kuba wibungenze, ukaba ufise ico kibazo co kugendera ku kuguru kumwe. Ubiravye n'abantu bafise amaguru abiri, iyo bibungenze hari ukuntu nyene ubona ko barushe cane. Wihangane cane, ego birababaje, turabibona. Kandi n'abariko barakurikirana ikiganiro, abakunzi ba Bujahi TV, murabibona namwe, ni umumama yibungenze kandi aravuze ko akeneye ubufasha ku bari n'imitima yo gufasha. Ku bantu mufise ico mwokora, murashobora kugira ico mufashije, kugira ngo ubundi iyo dufasha ntidufasha kugira ngo tuboneke imbere y'abantu, ariko iyo umuntu akoze iciza aba ariko arandikisha mu ijuru. Rero nobemvita ngo tugire ico dukoze kugira ngo tuzobihemberwe, kugira ngo tuzobironkere impera nziza, kugira ngo iyo umuntu agize icyo atanga n'Imana iragira ico imuhaye. Rero ndaryohewe kuba twashoboye guhura, ndaryohewe kuba washoboye kumpa akanya tukagira icyo tuvuganye. Reka nongere ngire ikindi kibazo ndakwibariza. None umufasha wawe nawe arakora? Umufasha wanje vyashitse akaronka akazi, araronka yaraje muga, ariko biragoye cyane no kugira ngo umuntu arihe inzu biragorana cyane. Nk'ubu dufise ikibazo cyane, niyo mpamvu n'icyo kibazo na prothèse vyase ko ntako ntataciye mugo vyarase, uko uburyo ntibuboneka, ko n'akazi ubu ntikakiboneka neza. None abaganga barakubwiye iyo prothèse ko yobigurwa ngahe? Abaganga bambwiye ko prothèse iri mu 1,100,000. Atari prothèse, ikindi kintu ubona ko abantu bogufasha ni igiki, bivanye no mu mibereho? Urabona nk'ubu uramugaye, sinibaza ko. Ko uguma naho umugaye uguma wicaye muhira, nk'umutahe ubonetse worondera nk'utuntu ukicara ahantu nko kwibarabara ukadandaza, canke wewe ubivuga kwiki? Jewe nanje nipfuza ko noronka nk'ahantu bishitse nkaronka agatahe, noronka ahantu nk'akabanza nshobora kwicaramo, nkaronka utuntu nanje nkoreramo, nkaronka ko noza ndaronka agasabune basi ari naje ndakirondereye, kuko hageze ahantu mbona umengo niyo ndiko ndabisaba umengo bararambirwa nyene, kuko n'uburyo buba ari bukeyi. Naje nashaka ko Imana yomfasha ikoresheje n'abagiraneza bayo, nkaronka agatahe nanje nkaraba ko nogira ico nifashije. Abakunzi ba Bujahi TV, abantu mubandanya mukurikira ikiganiro, murabyumva, akeneye cyane cyane ubufasha kugira ngo ashobore kuronka prothèse. Yavuze ngo abaganga bamubwiye ko igurwa 1 million 100, ko yoshobora kuronka umutahe. Reka dusabe abantu bafite umutima w'urukundo, reka dusabe abantu bafite umutima wo gutanga, bagira ikintu bakoze, bagira icyo bafasha. Iyo muri wewe umutima wawe ukwemeje gutanga, ko dusanzwe tubikora, uragenda muri commentaire ugakomanta, ukandika nimero yawe, hama tugakreya groupe y'abakeneye gufasha, then tukagenda tuvugana, hama tukamenya icyo turi bukore. Umwana wawe wa mbere afite imyaka ingahe? Afise imyaka 2 n'amezi 11. None ubiravye urabona bizokorohera kugira umubebe, kwitaho umubebe, kandi nawe ubwawe biboneka ko nyene unaniwe? Oya, ntibinyoroheye, kubera n'akana twabana kiga nako bakunda kurwara bose. Nashaka hamwe nk'uburyo bwonaboneka naruse ukuntu ndonka abagiraneza banyitaho, ko nondeye vyoshitse nkavyara narose nk'umwana w'umukozi aza amfasha umwana, kuko ndabona ko ataco nishoboje. Ubiravye wavutse utambukira ku maguru abiri, ariko ubu utambukira ku kuguru kumwe, ugatambukira no ku ma béquilles. Biragoye cyane, tubirabishije n'amaso birababaje, kandi ni ibintu biboneka ko bitoroshe. Kugira ngo ubimenyere, utangure kumva muri wewe ushobora gutambuka ku ma béquilles, byagufasha igihe kingana gute? Bamaze kunca ukuguru vyarangoye cyane, ko kugira nshobore gutambukira ku ma béquilles vyaragoranye cyane. Naramaze ikiringo c'ukwezi ntaramenya no gutambuka kubera ibizunguzungu, ariko ubu uko biri kose ama béquilles ndiko ndayamenyera buke buke. Ubu rero ndashima Imana uko biri kose. Bakunzi ba Bujahi TV, turabashimiye cyane, turagushimiye cyane wowe waduhaye akanya tugashobora kwicara tukavugana, tukagira icyo tuvuze. Turagushimiye cyane. Namwe ndabashimiye, Imana ibahezagire kandi ishishikare kubitaho. Ni ukuri mujyana umugisha w'Imana, kandi murakoze, muze mwame mwitaho n'abandi nk'uko. Turagushimiye cyane, turashimiye cyane n'abakunzi ba Bujahi TV. Reka ndakuremeshe ndakubwira ngo nta kinanira Imana. Hari ijambo rivuga ngo kubw'abana b'abantu ntibishoboka, ariko kubw'Imana birashoboka. Irakinanira Imana, Imana ishoboye byose. Imana yaciye Inyanja Itukura, icamwo inzira, Abisirayeli barambuka. Urumva ko ari Imana ikomeye cyane. Reka ndakuremeshe ndakubwira ngo Imana ishoboye byose, kandi Imana yacu ntakinanira, ni Imana y'inyabushobozi kandi irakomeye. Bizogenda neza. Hari abantu bagifise imitima y'urukundo, hari abantu bagifise imitima yo gufasha kandi bakurikirana ibiganiro bya Bujahi TV, bazogira ico bakoze. Reka tube turabashimira bazogira ico bakoze bose. Turashimiye n'abakurikiranye ikiganiro cyacu, turabashimiye n'abaretse ibyabo mukicara muraba ikiganiro cyacu. Nimubure kugira subscribe, nimubure kwandika commentaire zanyu, nimubure kugira like. Abari pour gufasha, twababwiye murandika nimero zanyu za telefone muri commentaire, hama tugakreya groupe, hama tukaraba uko. Tubigenza, tukavugana uko twabikora kugira ngo tugire ico dufashije mwene data, hama tubikore kugira ngo Imana iziduhezagire, kugira ngo Imana iziduhe umugisha. Murakoze cane. Yari Nancy Amanda kuri microphone na Scott kuri kamera. Turabashimiye cyane, murakoze.